Hebru kawhhran hnenih cakuat bung 5 cang 1 in cang 14 tiang siarnak kan nei tlang pei. Puithiam sang pohpoh cu mipi lak ihsin hrilmi a si ih, misenpi aiawhtu ah Pathian hnaṭuantu dingih retmi a si. A hnaṭuan cu thawinak tuah le sualthlah thawinak pek tla an si. Amah khal kimlonak a phunphun a neimi a si ruangah zianghman theihnak nei lo le a palhmi pawl parah lungnemnak a nei. Cutiin tlaksamnak a neih ve ruangah cun midang sualnak hrang lawngah si loin amah ih sualnak hrang khalah raithawinak a pek a ṭul. Zokhal anmah le anmah puithiam sangah hril aw in an khaisang aw thei lo. Aaron cu Pathian in a ko ih puithiam sang ih a can vekin zokhal Pathian kawhnak lawngin puithiam sangah an cang thei. Cubangtukin Khrih khal in amah le amah puithiam sangah a khaisang aw lo. Pathian sawn in, "Nangmah cu ka fapa na si, tuihsun ah na pa ah ka cang zo," tiah a hnenah a ti. Cule hmun dangah, "Nang cu kumkhua in puithiam na si ding, Melkhizedek puithiam si dan in na si ding," tiah a ti lala. Leilung tlun ih a um lai ah khan Jesuh in thihnak ihsin amah a runsuak theitu Pathian hnenah ring zetin a au ih mitthli tla in thla a cam. Mi lungnem le pumpe awmi a si ruangah Pathian in a theihsak. Pathian ih Fapa a si ko nain Pathian ih thungaitu si dingah harsat tuarnak ihsin a zir a si. Cule mi famkim ih tuah a si tikah a thu a ngaitu hmuahhmuah hrangah amah cu kumkhua rundamnak hram ah a cang. Cule Pathian in Melkhizedek ih puithiam si dan thlun in puithiam sang na si, tiah a ti. Zinpeng zawh lo ding ih ralrinnak. Hi thu ah hin sim ding tampi ka nei. Sikhalsehla thu nan theihthiam har tuk ruangah nan hnenih fiangter a har. Tucun zirhtu si ding hman nan cu zo. Asinain Pathian thu a hramthok ihsin zirh nan ṭul lai. Rawl ngai ei nan cu nain cawhnawi nan in lai. Cawhnawi a intu cu nauhak a si lai. A ṭha le a sia theih theinak a nei hrih lo. Sikhalsehla rawl ngai cu upa hrangah a si. Annih cu thleidan thiamnak thinlung hmangin a ṭha le a sia an theithiam a si. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.